tus hlub thawj tiam Tub Txuj Ntxiag thiab Ntxim Hlub. Nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li zaj dab neeg ntawm no ces kuj yog ib tug muam uas nyob rau sab Nyab Laj teb, nws tau muab rau kuv thiab sau tuaj rau kuv tham, kuj yog ib zaj dab neeg uas txaus tu siab thiab zoo mloog kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv ho yuav muab zaj dab neeg ntawm no coj los tham rau peb sawv daws mloog seb ua li nyob rau zaj ntawm no ho yuav lom zem txaus tu siab thiab zoo mloog npaum li cas. Phwj kom tsis pub laug lub sij hawm es cia kuv muab pib tham raws li ntawm qab no. Puag thaum ub nyob rau sab Suav teb, ces txawm muaj ib tug txiv huab tais uas kav tswj nyob rau hauv ib lub nroog hu ua lub nroog Laj Ceeb Tuam Tshoj no. Tus txiv huab tais ntawm no lub npe hu ua Vaj Koob Hwm. Txiv huab tais Vaj Koob Hwm yeej muaj peb leeg tub ho ib leeg ntxhais. Tus tub hlob lub npe hu ua Vaj Koob Meej, tus tub nrab lub npe hu ua Vaj Koob Pheej, ho tus tub ntxawg lub npe hu ua Koob Tsim Pheej. Nyob li ntawm tus ntxhais ces lub npe hu ua Nkauj Nuj Ci. Nkauj Nuj Ci txawm yog ib leeg ntxhais ntxawm tag nrho ntawm txiv huab tais plaub leeg me nyuam no. Yog li ntawd txhua tus thiaj li hlub Nkauj Nuj Ci ntua ntais. Yog li tib lub sij hawm ntawd xwb ces txiv huab tais Vaj Koob Hwm, nws kuj muaj ib tug phooj ywg uas yog ib tug txiv tuam los pav, muaj nyiaj muaj txiag nplua nuj tshaj plaws nyob rau hauv lub teb chaws ntawd. Nws lub npe hu ua Tshwj Xeeb. Tshwj Xeeb thiab nws tus poj niam nkawd kuj yug muaj ib tug me tub thiab muab tis lub npe hu ua Txwj Lam no. Txwj Lam nws kuj hlob Nkauj Nuj Ci li ob lub xyoos thiab. Muaj ib zaug ntawd ces Tshwj Xeeb lawv peb niam txiv tub txawm tuaj saib txiv huab tais lawv txog rau hauv lawv lub nroog no. Thaum no thiaj li ua rau Txwj Lam thiab Nkauj Nuj Ci nkawd tau tuaj sib ntsib. Txawm hais tias nkawd yuav yog me nyuam yaus hnub nyoog thaj tsam li xya yim lub xyoos ntawd xwb los nkawd ob leeg twb muaj qhov uas sib sib nyiam sib sib hlub thiab paub paub txaj muag tshaj plaws li lawm. Txwj Lam nrog rau nws niam thiab nws txiv tau tuaj nyob rau hauv Nkauj Nuj Ci lawv lub nroog no, uas yog lawv lub vaj loog no tau xya yim hnub tom qab. Thaum uas Txwj Lam thiab nws txiv nkawd yuav rov qab, ces Nkauj Nuj Ci thiaj li txawm muab tau ib tug khoob khawm plaub hau zoo zoo nkauj mus rau Txwj Lam, thiab hais rau Txwj Lam hais tias, Tij laug Txwj Lam, sib ncaim zaum no tsis paub xyov yuav tav twg wb mam li rov qab tau sib ntsib dua. Koj nqa kuv tus khoob khawm plaub hau ntawm no nrog koj mus. Yog koj tsis muaj siab los tseg, yog koj lub siab xav li kuv thiab, 10 lub xyoo tom ntej no koj rov qab nqa kuv tus khoob khawm plaub hau no tuaj ntsib kuv. Kuv yuav qhia ib yam hauv kuv lub siab rau koj, thiab ua kom tau ib yam raws li qhov koj thov nawb. Txwj Lam thiaj li txawm txais Nkauj Nuj Ci tus khoob khawm plaub hau coj los ntsaws rau hauv nws plab tsho lawm, thiab hais tias, Ua li ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces Txwj Lam nws kuj muab tau ib lub kauj toog npab mus rau Nkauj Nuj Ci lawm thiab, muab coj rau ntawm Nkauj Nuj Ci sab tes. Txwj Lam thiaj li hais rau Nkauj Nuj Ci hais tias, Nyob tos kuv nawb Nkauj Nuj Ci, ib hnub twg kuv yeej yuav tsum rov qab tuaj cuag koj xwb. Nkawd ob leeg txawm los sib khawm sib puag kiag yam sib nco tshaj plaws. Tib lub sij hawm ntawd xwb ces Txwj Lam txiv txawm hu hais tias, Me tub, los peb yuav mus os, tsam ib me ntsis lig lawm. Txwj Lam thiaj li teb hais tias, Ua li ntawd os txiv. Txwj Lam txawm tso plhuav Nkauj Nuj Ci sab tes thiab hais tias, Nkauj Nuj Ci, txog sij hawm kuv yuav tau mus lawm es mam li nyob koj nawb. Nkauj Nuj Ci txawm ua kua muag ntws si thiab teb hais tias, Ua li ntawd mus no ces ua zoo saib nawb. Thaum ntawd Txwj Lam thiaj li txawm nce kiag mus zaum kiag rau puag saum nws lub laub nees. Txwj Lam thiaj li tau nrog nws niam thiab nws txiv nkawd rov qab thiab tawm hauv lub vaj loog huab tais no mus lawm. Nkauj Nuj Ci txawm ntsia ntsia Txwj Lam lawv twb mus ploj ntawd rau puag tim roob lawm. Txiv huab tais thiab niam huab tais nkawd thiaj li txawm los qawm liag nkawd tus me ntxhais thiab hais tias, Txhob quaj lawm me ntxhais, me tub Txwj Lam, nws mus tsis ntev xwb ces tej zaum nws yuav rov qab tuaj lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj li txawm puag kiag Nkauj Nuj Ci, lawv sawv daws thiaj li txawm rov qab nkag los mus rau hauv vaj loog. Lub sij hawm dhau los tsis muaj pes tsawg xyoo tom qab no xwb, cuag li txoj moo tsis zoo thiab. Muaj ib zaug ces Txwj Lam nrog rau nws niam thiab nws txiv mus ua lag ua luam los txog rau puag tom ib ntog kev, ces txawm muaj ib pab neeg phem tos lawv kev. Cov neeg phem ntawd thiaj li txawm muab Txwj Lam niam thiab Txwj Lam txiv nkawd tua tuag tag lawm. Tiam sis nyob li ntawd Txwj Lam, ces nws cia li ploj yam uas lawv txhua leej txhua tus yeej nrhiav tsis tau li lawm thiab. Tsis paub hais tias xyov nws tuag los nws ciaj, Txwj Lam lub cev los lawv yeej nrhiav tsis tau. Thaum cov teeb meem no nrov ncha tuaj mus txog rau txiv huab tais Vaj Koob Hwm, kuj ua rau nkawd ob leeg mob siab tshaj plaws li thiab. Txiv huab tais twb tau tso ntau tus neeg muaj txuj mus tshawb nrhiav qhov teeb meem ntawm no, seb yog vim li cas tiag, tiam sis yeej nrhiav tsis tau qhov tseeb li. Lub sij hawm thaum uas Nkauj Hnub Ci hnov xov txog hais tias Txwj Lam niam thiab txiv tuag tag lawm no, ho nyob li ntawd Txwj Lam los nws cia li ploj ntsiag to mus lawm xwb, ua rau Nkauj Hnub Ci mob siab tshaj plaws yeej ntseeg tsis tau. Nkauj Hnub Ci tu tu siab, nws quaj quaj noj mov tsis qab haus dej tsis mus los mus tau peb hnub peb hmos tom qab no. Thaum no txiv huab tais thiab niam huab tais lawv txawm hais tias yuav ntxias npaum li cas los Nkauj Hnub Ci nws tsuas quaj li quaj xwb, nws yeej tsis ntsiag li. Lawv txhua tus ces tsis pom qab yuav ua li cas tag nrho. Txiv huab tais thiaj li txawm dag rau Nkauj Hnub Ci hais tias kom Nkauj Hnub Ci tsis txhob quaj lawm, lawv twb nrhiav tsis tau Txwj Lam lub cev. Tej zaum me tub nws yeej tseem muaj txoj sia nyob, nws yeej tseem tsis tau tuag, tsuas yog hais tias nws mus nyob rau ib thaj chaw twg lawm xwb. Kom Nkauj Hnub Ci tsis txhob quaj lawm, es nws kav tsij zoo siab hlo los noj zaub noj mov. Tsis ntev no xwb ces tej zaum lawv yuav mus nrhiav pom thiab nrhiav ntsib Txwj Lam lawm no. Yog li lub sij hawm ntawd thiaj li mam ua rau Nkauj Hnub Ci nws zoo siab zog. Ces Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm hais rau nws txiv hais tias, Txiv, koj hais tiag los? Koj tsis dag kuv puas yog? Txiv huab tais thiaj li txawm teb hais tias, Kuv pom xeeb yog koj txiv lawm, kuv yeej tsis dag koj li os me ntxhais. Thaum txiv huab tais los ntxias ntxias li no tag ces Nkauj Hnub Ci nws mam li zoo siab, nws mam li rov qab qab los los noj mov haus dej, ua rau nws tus kheej thiaj li mam rov qab muaj zog tuaj, thiab nws cia siab ntsoov hais tias ib hnub twg ces Nkauj Hnub Ci yuav rov qab tau ntsib Txwj Lam dua. Yog li lub sij hawm ntawd mas ceev tshaj plaws li tib pliag xwb, ces twb dhau los tau 10 lub xyoo tom qab no lawm. Thaum no Nkauj Hnub Ci ces nws twb loj tuaj tiav ib tug ntxhais hluas nkauj, muaj hnub nyoog thaj tsam li 15 16 lub xyoos. Nkauj Hnub Ci loj tuaj tiav nkauj li no, mas nws yog ib tug ntxhais hluas nkauj uas zoo zoo nkauj tshaj plaws li. Leej twg pom los yeej nyiam, leej twg ntsib los yeej xav tau coj mus ua poj niam. Thaum no muaj ntau tus tub txuj, tub nom tub tswv nyob rau qab teb qaum teb tag nrho mus rau txhua qhov chaw, lawv thiaj li tau tuaj saib thiab tuaj tham Nkauj Hnub Ci, los Nkauj Hnub Ci yeej tsis nrog lawv tham thiab Nkauj Hnub Ci yeej tsis nyiam tsis yuav lawv li. Nkauj Hnub Ci lub siab ces tseem tos ntsoov hais tias ib hnub twg Txwj Lam nws yuav rov qab los txog, thiab tseem yuav cia nws lub siab rau Txwj Lam ib leeg xwb. Nkauj Hnub Ci twb tau tso ntau tus tib neeg mus nrhiav Txwj Lam, los ua li cas ntsiag moo to xwb, mus txog qhov twg los yeej tsis ntsib tsis pom Txwj Lam li. Tsis paub hais tias lub sij hawm no es Txwj Lam puas tseem muaj txoj sia nyob lawm thiab. Tab txawm yuav nrhiav tsis ntsib thiab tsis pom Txwj Lam li ntawd los Nkauj Hnub Ci nws yeej tseem ua siab ntev tos thiab yeej tseem nrhiav Txwj Lam tag zog li. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Hnub Ci tus phauj thiab tus yij laug uas yog ib tug tswv nroog me nyob tsis deb rau ntawm lawv lub nroog Laj Ceeb Tuam Tshoj ntawm no thiab. Tus phauj thiab tus yij laug nkawd txawm muaj ib tug tub lub npe hu ua Tshaj Yeej no. Tshaj Yeej txawm nyiam nyiam Nkauj Hnub Ci tshaj plaws, ces Tshaj Yeej lawv twb tuaj qhaib Nkauj Hnub Ci ntau zaus lawm, tiam sis mas Nkauj Hnub Ci yeej tsis kam li. Yog li ntawd niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd los hlub hlub Nkauj Hnub Ci thiab ces txhua yam txhua tsav nkawd yeej cia ywg Nkauj Hnub Ci siab nkaus xwb. Yog li thaum uas Nkauj Hnub Ci tsis kam yuav Tshaj Yeej li no lawm, Tshaj Yeej lawv los kuj tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Tiam sis mas Tshaj Yeej ces cia li tuaj nrog Nkauj Hnub Ci, tuaj caum Nkauj Hnub Ci mus rau ub rau no. Vam thiab cia siab hais tias ib hnub tom ntej no ces Nkauj Hnub Ci yeej yuav lees txais Tshaj Yeej xwb xwb li. Nyob muaj ib hnub ces Nkauj Hnub Ci nrog rau nws cov tub rog txawm tawm tuaj mus ua si saib niam txiv laj mej pej xeem. Ua cas thaum lawv rov qab los txog ntua rau pem tom plawv nroog, txawm pom muaj ib tug tub hluas plaub hau ntxhov nphoov kaw rau hauv ib lub nkuaj. Tus tub hluas ntawm no mas ntxi kaug nyas xwb ho tsiv npaum nkaus li ib tug mas. Lawv txhua leej txhua tus ces ntshai li ntshai txav deb li deb, tsis muaj leej twg muaj cuab kav uas yuav txav mus ze kiag li. Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm nug rau lawv sawv daws hais tias yog vim li cas es lawv thiaj li muab tus tub hluas ntawm no khi zoo li ntawd. Ib tug ntawd thiaj li txawm teb rau Nkauj Hnub Ci hais tias, twb yog hais tias lawv mus yos hav zoov, lawv tau mus pom ib pab mas coob coob tag zog li. Qhov uas txawv tshaj plaws ces ua li cas pab mas ntawd es ho muaj tus tub hluas ntawm no nyob nrog lawv thiab. Yog li no ces lawv thiaj li tau txhom tus tub hluas ntawm no los txog thiab muab kaw zoo li no xwb. Nkauj Hnub Ci saib mus rau tus tub hluas ntawm no tej ncaj npab tes taw uas raug lawv muab khi ntawd ces o o to ntshav liab pes vog. Nkauj Hnub Ci paub hais tias cov neeg ntawm no yeej yuav tsum coj tus tub hluas ntawm no mus rau hauv lawv lub vaj loog, qhov chaw uas tso tsiaj sib tog ntawd xwb xwb li ntag. Ces Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, Nkauj Hnub Ci muab kaum choj rau lawv, es lawv puas kam tso thiab puas kam muab tus tub hluas ntawm no rau Nkauj Hnub Ci. Lawv sawv daws xav xav thiaj li txawm teb rau Nkauj Hnub Ci hais tias pom xeeb muab kaum choj dias, ces lawv tuaj yeem muab tus neeg ntawm no rau Nkauj Hnub Ci no ntag. Thaum no Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm muab tau kaum choj mus rau lawv. Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm txav zog los mus rau ntawm lub nkuaj ntawd uas tab tom kaw tus tub hluas Mas no. Thaum tus tub hluas Mas ntawd pom dheev hais tias Nkauj Hnub Ci los li ntawd, ces nws thiaj li txawm ntshai txav zog mus nkaum kiag rau puag tim lub kaum nkuaj tid lawm. Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm hais tias, Tij laug, koj tsis txhob ntshai kuv. Kuv yog neeg zoo xwb, kuv tsis yog neeg phem. Kuv los ntawm no yog kuv los pab koj xwb. Tus tub hluas Mas ntawd nws thiaj li txawm ntsia ntsia tuaj mus rau Nkauj Hnub Ci tag, nws mam li tseg kiag qhov uas ntxi ntxi kaus thiab ua nyaum nyaum ntawd lawm. Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm thau kiag tau ib pob khoom hauv nws lub duav si los txog ntua, muab thau tsuag tsuag los tau kiag ib co ncuv qab zib. Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm piav tes thiab hais tias, yog hais tias tus tub hluas ntawd tshaib tshaib plab, ces nws kav tsij noj cov ncuv qab zib no rau es nws thiaj li tsis tshaib plab. Thaum tus tub hluas Mas ntawd pom, ces nws mam li txav zog los txais kiag Nkauj Hnub Ci cov ncuv qab zib coj mus noj lawm. Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm tau coj tus tub hluas Mas no nrog lawv mus rau puag tom vaj loog lawm. Thaum niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd paub li no, kuj ua rau nkawd txhawj xeeb txog nkawd tus me ntxhais Nkauj Hnub Ci tshaj plaws li thiab. Tiam sis Nkauj Hnub Ci kuj hais rau lawv sawv daws hais tias, li cas los tus tij laug ntawm no, nws yeej tseem yog tib neeg, tsuas yog hais tias nws feeb tsis meej lawm xwb, es nws thiaj li coj nws tus cwj pwm zoo yam li ib tug mas. Cia nws los nrog lawv nyob nyaj tsis ntev xwb, tej zaum nws yuav swm thiab nws yuav ncawg lawv, tej zaum nws kuj yuav feeb meej rov qab los lawv thiaj los paub tsis tau. Thaum Nkauj Hnub Ci hais li no tag nrho rau lawv txhua tus, lawv kuj tsis pom qab yuav hais li cas lawm thiab, ces lawv kuj ua ywj Nkauj Hnub Ci siab lawm thiab xwb. Nkauj Hnub Ci nws kuj tau coj tus tub hluas Mas ntawm no coj los mus da dej thiab txiav plaub hau huv si, nrhiav tshuaj coj los mus kho rau nws tej kev txhab uas lawv muab nws ntaus thiab lawv muab nws khi ntawd. Tom qab lub sij hawm dhau mus tsis ntev ntawd xwb, ces txawm ua rau tej kev txhab tej nqaij o ntawd txawm pib zoo zuj zus tuaj mus lawm. Lawv sawv daws saib ua li cas tus tub hluas ntawm no thiaj li txawj zoo nraug tag npaum li. Thaum muab txiav plaub hau tag nrhiav khaub ncaws tshiab tshiab los rau nas, pom nws lub ntsej muag dawb paug ho muaj caj rhib, tseem zoo nraug tshaj ib tug tub nom tub tswv lawm thiab lauj. Tiam sis mas tsuas yog hais tias xiam tib qho uas tus tub hluas ntawm no tsis txawj hais lus xwb. Thaum no lawv sawv daws thiaj li txawm hais tias Nkauj Hnub Ci yog tus uas coj nws los, ces kom Nkauj Hnub Ci xaiv ib lub npe rau nws no. Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm xav xav thiab ntsia ntsia mus rau tus tub hluas ntawm no tag, ces Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm hais tias, yog hais tias tij laug Txwj Lam tseem nyob, tej zaum tij laug Txwj Lam yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li tus tub hluas ntawm no lawm thiab. Cia peb muab nws lub npe hu ua tij laug Txwj Lam no. Yog li no lawv thiaj li txawm muab tus tub hluas Mas no lub npe hu ua Txwj Lam txij li thaum ntawd los mus lawm. Suav txij li thaum uas Txwj Lam tau los nrog Nkauj Hnub Ci lawv cob rau hauv lub vaj loog no, ces Nkauj Hnub Ci nrog rau lawv sawv daws thiaj li txawm pib qhia lus mus rau Txwj Lam kawm. Tsis ntev ntawd xwb ces Txwj Lam nws mam li paub hais lus zuj zus tuaj, tiam sis Txwj Lam nws yog ib tug neeg uas ncauj lus tsawg tsawg tag zog li. Yog Nkauj Hnub Ci nug thiab hais lus rau Txwj Lam, ces Txwj Lam thiaj li teb xwb. Ho yog hais tias lwm leej lwm tus hais lus rau Txwj Lam, ces nws tsuas piav tes thiab ncaws ncaws taub hau xwb, nws yeej tsis hais ib lo lus rov qab rau lawv li. Lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus ua rau nkawd ob leeg sib swm tshaj qhov qub tuaj. Nkauj Hnub Ci nws yuav mus rau ib qho twg los Nkauj Hnub Ci yeej coj Txwj Lam nrog nws ua khub mus. Thaum uas Tshaj Yeej pom li ntawd thiaj li ua rau Tshaj Yeej npau taws thiab chim siab heev li, xav muab Txwj Lam tua pov tseg, kom tsis txhob muaj Txwj Lam lawm es Tshaj Yeej thiaj li tau nrog Nkauj Hnub Ci ua ke xwb. Tiam sis mas Tshaj Yeej tsis muaj zoo lub hwj tsam uas yuav tau nqis tes li thiab. Lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd nyob rau sab hnub poob ces txawm muaj ib tug txiv huab tais Suav nws lub npe hu ua Tooj Kuab Swm no. Tooj Kuab Swm ces txawm yog tus txiv huab tais uas loj ntua ntais uas kav tag nrho rau ib cheeb tsam ntawd ntag, uas nyob rau sab hnub poob ntawd. Thaum txiv huab tais hnov hais tias nyob rau sab hnub tuaj mas muaj ib tug txiv huab tais Hmoob uas kav tswj tag nrho nyob rau ib cheeb tsam ntawd, ces txawm ua rau tus txiv huab tais Suav ntawm no phom siab heev li. Yog li no txiv huab tais Suav thiaj li tau tso nws cov tuam thawj hau rog tuaj ntsuam xyuas seb ua li tej lus paj lus cua ntawm no puas muaj tseeb tiag. Thaum cov tuam thawj hau rog tuaj ntsuam xyuas tag, lawv thiaj li tau rov qab los mus qhia rau txiv huab tais Tooj Kuab Swm hais tias yeej muaj tseeb li qhov uas lawv hnov thiab lawv paub ntawd tiag. Thaum no ua rau txiv huab tais Tooj Kuab Swm nws thiaj li txawm hu tag nrho nws cov nom tswv tuaj txhij voj. Ces txiv huab tais Tooj Kuab Swm thiaj li txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, qhov kuv hu nej tuaj ntawm no muaj hauj lwm tseem ceeb. Kuv tau hnov xov hais tias nyob rau sab hnub tuaj mas muaj ib lub nroog uas loj thiab dav heev li, muaj ib tug txiv huab tais Hmoob los mus kav nyob rau sab hnub tuaj ntawd lawm. Vim li ntawd kuv thiaj li yuav tau hu nej tuaj, peb yuav qhib teb chaws mus rau sab hnub tuaj, tseem ceeb tshaj ntawd yuav ua li cas es peb thiaj li yuav txeeb tau lub nroog Laj Ceeb Tuam Tshoj los ua peb lub thiab ua peb ntiag tug. Cov feem coob lawm ces kuj hais tias cia li qhib kiag kev tsov rog mus nrog lawv sib txeeb sib ntaus sib tua kom tau lub nroog ntawd lub teb chaws ntawd los ua lawv ntiag tug xwb. Tiam sis tus tuam thawj tub rog loj ntua ntais uas nyob rau ntawm txiv huab tais lub vaj loog no, nws thiaj li txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, haiv neeg Hmoob txawm yuav yog ib haiv neeg tsawg tsawg thiab me me xwb los thaum lawv sib koom siab tuaj lawm, tsis muaj leej twg uas yuav cheem tau kiag li, thiab yeej tsis muaj leej twg yuav mus tiv thaiv tau lawm. Ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws ntawm haiv neeg Hmoob, vim haiv neeg Hmoob yog ib haiv neeg uas muaj hom txuj ci uas peb haiv neeg Suav tsis muaj hu ua lub nrig lawj xeeb. Kob txuj ci ntawm no peb haiv neeg Suav twb tshawb nrhiav los tau ntau lub xyoo heev li lawm los yeej tseem tsis tau tau li. Huab tais Suav thiaj li txawm hais ntxiv hais tias, yog hais tias muaj li koj hais tiag, peb yuav ua li cas es peb thiaj li yuav muaj yeej rau kob tsov rog zaum no? Lub sij hawm ntawd, tus txiv Tsav Xwm uas loj ntua ntais ntawm lawv pab neeg no, nws thiaj li txawm hais rau lawv sawv daws hais tias, txiv huab tais, haiv neeg Hmoob yeej muaj txuj ci siab npaum nkaus li tuam thawj tub rog hais tiag, tiam sis Hmoob tshuav qee tus cag uas rho tau yooj yim heev yog hais tias peb paub siv. Txiv huab tais thiaj li txawm teb hais tias, yog hais li koj hais ntawm ko ces txhais tau hais tias koj muaj zoov tswv yim lawm puas yog? Lub sij hawm ntawd ua rau lawv sawv daws thiaj li txawm luag luag. Tus txiv Tsav Xwm ntawd thiaj li teb hais tias yog lawm. Yam uas loj tshaj plaws ntawm haiv neeg Hmoob, haiv neeg Hmoob yog ib haiv neeg uas txawj sib hlub sib pab, tiam sis qhov tsis zoo ntawm haiv neeg Hmoob, haiv neeg Hmoob yog ib haiv neeg uas ntshaw lub meej mom, ntshaw ua nom ua tswv, ntshaw ua tus coj. Vim li cas peb thiaj li tsis siv lub tswv yim kom haiv neeg Hmoob rov qab sib txov haiv neeg Hmoob xwb, ces peb cia li noj yooj yooj yim li no xwb? Txiv huab tais Suav thiaj li txawm nco nco haus thiab teb rov qab hais tias, lub tswv yim tsis rog dig kiag li. Yog li koj ua txiv Tsav Xwm xav ne, tom ntej no peb yuav pib sab twg ua ntej? Tus txiv Tsav Xwm ntawd thiaj li txawm teb hais tias, yuav kom tau mas, peb yuav tsum tau tso tub rog mus rau puag tom lawv lub nroog, mus ntxias kom tau tus tsiaj uas yuav nkag los mag rau hauv peb rooj ntxiab, ua ntej mas peb thiaj li yuav ua tau. Ib qho ntxiv kuv tseem hnov hais tias txiv huab tais Hmoob Vaj Koob Hwm, nws kuj muaj ib tug ntxhais nkauj ntxawm, txiv huab tais hlub tshaj plaws li thiab no, nws lub npe hu ua Nkauj Nub Ci. Yog hais tias peb txhom tau thiab ntes tau Nkauj Nub Ci lawm, kuv ntseeg tau hais tias txiv huab tais Hmoob Vaj Koob Hwm, nws yeej yuav tsum ua raws li peb hais nkaus xwb. Txiv huab tais Suav thiaj li txawm luag nrov nrov ob peb suab thiab hais tias, Zoo, zoo, koj lub tswv yim tsis rog dig kiag li. Yog tom ntej no peb txeeb tau lub teb chaws ntawd lawm, kuv yuav muab paj tshab thiab paj ntsig kom ntau tshaj plaws rau koj ntag. Kev sib ntaus sib tua ua tsov ua rog yog los ntawm lub tswv yim uas tawm tau zoo, los ntawm yus lub hlwb thiab yus txoj kev ntse. Yog hais tias koj tawm tau lub tswv yim thiab koj tawm tau txoj kev uas yuav mus tawm tsam, ces koj yeej yuav tsum muaj yeej nyob rau nplua rog ntawd xwb xwb li. Twb vim yog li ntawd nyob rau lub caij nyoog sij hawm thaum ntawd thiaj li muaj ntau tus txiv Tsav Xwm los sib sab laj txog txoj kev ua tsov ua rog. Yog li thaum no, thaum lawv twb sib tham tag li ntawd lawm, ces txiv huab tais Suav thiaj li txawm tau qhib sau tub rog ib qho mus dhau rau ib qho, ib lub zos mus dhau rau ib lub zos. Yog li no lub sij hawm ntawd ces txiv huab tais Suav thiaj li tau tso nws tus me tub hlob lub npe hu ua Tooj Kuab Tsim nrog rau ib pab tub rog tuaj mus rau puag tom txiv huab tais Vaj Koob Hwm lawv lub nroog lawm, txhawm rau yuav tuaj ntes kom tau Nkauj Nub Ci no ntag. Nyob li ntawm Nkauj Lub Ci lawv sawv daws ces twb tsis paub txog dab tsi, lawv sawv daws yeej tseem nyob luag ntxhawb ntxhi lom zem xov npo, thiab yeej tseem tsis tau txhawj xeeb txog ib qho dab tsi li. Nyob los muaj ib hnub ces Nkauj Lub Ci txawm coj xya yim tus tub rog nrog rau Txwj Las, lawv tawm hauv vaj loog huab tais mus ua si txawv nroog los txog ntua rau puag tom ib ntog kev. Qhov chaw ntawd yog ib lub hav xyoob uas ti tib tag zog li. Plaub tus tub rog caij nees ua ntej, Nkauj Lub Ci nrog rau nws ob tug ntxhais txib tab tom zaum raws rau saum lub tsheb nees, ho Txwj Lam ces tab tom caij raws tus txiv nees uas tsav lub tsheb nees ntawd ntag. Ho muaj peb tug tub rog ua qab. Nyob rau tib lub sij hawm ntawd xwb lawv txawm los txog ntua rau lub hav xyoob no. Ua li cas txawm sim pom dheev xib xub ces ya dub pes vog rau puag nram qab kev qaum kev tuaj rau lawv sawv daws. Thaum ntawd cov tub rog uas zam dhau ces dhau, cov uas zam tsis dhau ces ua rau lawv tuag tag. Thaum zoo li no lawm cov tub rog thiaj li thau hlo ntaj los mus tiv thaiv cov xib xub uas tuaj tuaj rau lawv ntawd. Thaum no tau hais tias txawv txav li no lawm ces Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm tawm plaws hauv lub tsheb nees tuaj thiab nug hais tias, yog muaj teeb meem dab tsi tiag? Txwj Lam thiaj li teb hais tias, Nkauj Hnub Ci, koj ceev faj, ntawm no muaj neeg phem tos peb kev tua. Thaum ntawd Nkauj Hnub Ci hnov dheev li no xwb nws thiaj li rov qab nkaum kiag mus rau hauv lub tsheb nees. Txwj Lam thiaj li txawm zuaj kiag tau ob teg pob zeb cuam tib teg mus rau qab kev thiab qaum kev rau ntawm ob sab roob ntawd. Pom cov tib neeg phem uas nyob rau puag saum cov xyoob uas tua lawv cov xib xub tuaj rau lawv ntawd, ces poob nrov pig poog zom pes zom lawm mus rau hauv av no. Thaum no cov tub rog tshuav thaj tsam li plaub tsib leeg ntawd lawm xwb. Thaum no lawv thiaj li qw zom pes zom hais tias, Tsuag tsuag, peb cia li los tiv thaiv ntxhais huab tais tam sim no. Lawv sawv daws thiaj li txawm txav zom pes zom sib sau los mus nyob kiag ua ke ua ib pawg rau hauv nruab nrag. Tib lub sij hawm ntawd xwb txawm pom tawm zom pes zom ib co neeg npog ntsej muag muaj coob thaj tsam li 50 tawm leej ntawd ntag, los mus vij vog lawv tag nrho. Lub sij hawm ntawd lawv sawv daws thiaj li txawm nqa kiag lawv cov ntaj los mus sib ntaus nrov theeb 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 ua niam ntaj niam riam mas txim tawg liab pes vog. Lub sij hawm ntawd Txwj Lam tsis muaj ib rab ntaj li, ces Txwj Lam thiaj li txawm khiav ntswj pes lees tib plhaw mus dam kiag tau ib tug xyoob luaj nkaus li ncaj npab, dhia rhees mus nrog cov neeg phem no sib txov siav sib tau sib tua. Txwj Lam kuj tau siv nws yav xyoob no mus nplawm ua rau cov neeg ntawd tuag tag ib txhia li lawm thiab. Txawm nyob rau saum npoo roob, ces muaj ib tug neeg phem ntxim li tus ntawd yuav yog tus thawj ntawm pab neeg phem ntawd no lawm ntag, tab tom saib rawv lawv sib ntaus sib tua nyob rau sab puag nram no. Tus neeg phem ntawd thiaj li txawm hais kiag hais tias, tos tuam thawj tub rog hais tias, cov nyuag Hmoob no muaj txuj ci zoo heev li, lawv tsis yog ib co neeg dog dig kiag los lawv yeej muaj txuj ci zoo tiag. Ib tug tub rog me me nyob nyuag no xwb, txuj ci twb siab tag npaum li no lawm. Yog hais tias tseem cia nws muaj txoj sia nyob mus txuas ntxiv thiab tom ntej no, nws yuav yog ib tug neeg heev txuj uas los coj haiv neeg Hmoob rau yav pem suab los kuj paub tsis tau thiab. Pom tus neeg phem ntawd thiaj li txawm thau kiag tau ib tug xib xub los mus nruab nkaus rau nws rab hneev nti. Tus thawj coj ntawm no thiaj li txawm xav zoj hais tias Txwj Lam nws yog ib tug neeg txuj ci zoo heev li. Yog hais tias nws tua mus rau Txwj Lam ces Txwj Lam yuav tsum zam dhau xwb. Yog li ntawd nws thiaj li txawm lem fias nws tus xib xub tsom kiag mus rau puag tom Nkauj Hnub Ci. Thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb, pom tus xib xub ya dub nciab tuaj rau ntawm Nkauj Hnub Ci. Thaum pom dheev li no xwb ces Txwj Lam thiaj li tib plhaw dhia rhees sab puag tom no los mus cug thiab thaiv nkaus tus xib xub. Tus xib xub thiaj li ntsia ntseeg rau ntawm Txwj Lam lub nraub qaum ntawm ib sab xub pwg ntawd, ua rau Txwj Lam ntog vij voog mus rau hauv av dov lam rau puag tod sawv tseeg txhos caug ntua. Nkauj Hnub Ci nws thiaj li txawm sawv tseeg khiav sab laj mus qawm liag Txwj Lam hais tias, Tij laug, koj puas ua li cas? Txwj Lam ces tsuas paub hais tias ntshav liab pes vog. Thaum ntawd Txwj Lam thiaj li txawm hais rau Nkauj Hnub Ci hais tias, Kav tsij khiav mus nkaum tso Nkauj Hnub Ci, ntawm no muaj kev phom sij. Tiam sis thaum zoo li ntawd lawm ces cov tub rog thiaj li txawm hais kiag rau Nkauj Hnub Ci hais tias, Ntxhais huab tais, tsuag tsuag neb cia li khiav mus tam sim no, ntawm no cia peb mam li saib xyuas xwb. Lub sij hawm ntawd Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm pum kiag Txwj Lam, ces nkawd ob leeg thiaj li txawm khiav tawm plaws ntawm thaj chaw ntawd mus lawm. Thaum no tus thawj tub rog uas nyob rau puag saum npuj roob uas tab tom tuav rawv ib tug xib xub nrog rau ib rab hnev nti ntawd, thiaj li txawm raws kiag nkawd qab lawm thiab. Nyob li ntawm Nkauj Noob Ci, ces nws cov tub rog tseem tab tom nrog cov neeg phem ntawd sib ntaus sib tua, tib pliag ntev loo xwb, ces cov neeg phem ntawd twb muab Nkauj Noob Ci cov tub rog tua tuag tag nrho lawm. Tsuas yog hais tias tshuav kiag ib tug tub rog nrog rau Nkauj Noob Ci ib tug ntxhais txib, nkawd ob leeg thiaj li khiav dim rov qab los txog rau puag tom vaj loog xwb. Nkawd thiaj li los qhia rau txiv huab tais lawv sawv daws hais tias, thaum lawv rov qab los li ntawd lawv los mus ntsib ib pab neeg phem, lawv tau sib ntaus sib tua ua rau lawv tuag tag li ntawd. Ho nyob li ntawm Nkauj Noob Ci thiab Txwj Lam nkawd ces nkawd khiav mus lawm tiam sis tsis paub hais tias xyov tsam no nkawd khiav mus nkaum rau qhov twg. Thaum no ua rau lawv sawv daws mas poob siab tag, txiv huab tais thiaj li txawm tau tso kiag peb tug tub rog tuaj mus pab lawv thiab nrhiav seb ua li Nkauj Noob Ci thiab Txwj Lam nkawd mus nyob rau qhov twg lawm. Thaum no nyob rau ntawm Nkauj Noob Ci thiab Txwj Lam nkawd, ces nkawd ob leeg txawm khiav khiav los txog ntua rau ntawm ib lub tsag dej uas siab siab tag zog li, yog ib tug dej tsawg tsag uas ntws ntshiab si mus rau puag hauv qab tsuas lawm. Tsuas pom dej ces nphau nphwv xwb dawb pes vog txawm pes txua rau qhov ub qhov no. Nkawd ob leeg los txog ntua rau ntawd tsis muaj kev mus lawm, ces Nkauj Noob Ci thiaj li txawm muab Txwj Lam tso zaum kiag rau ntawm ib lub hauv paus ntoo nyob rau ntawm ntug dej ntawd. Nkauj Noob Ci thiaj li txawm tuav kiag Txwj Lam sab tes thiab nug hais tias, Tij laug Txwj Lam, koj mloog koj tus kheej zoo li cas lawm xwb? Txwj Lam ces ntsej muag daj tseem plis ncauj dawb lias, ho tsis paub tias ntshav ncauj ces ntws suj si xwb txog siav qhi. Txwj Lam thiaj li txawm teb hais tias, Kuv tsis ua li cas, koj kav tsij khiav mus, cia kuv mam li nyob ntawm no cheem lub sij hawm cia rau koj. Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm teb hais tias, Tsis tau, wb ob leeg yuav tsum mus ua ke xwb, kuv yeej tsis tso koj tseg li. Ua li cas txawm sim hnov dheev ib lub suab hais kiag hais tias, Neb tseem yuav khiav mus lawm qhov twg thiab, ntxhais huab tais Nkauj Hnub Ci? Thoob txhij tib lub sij hawm ntawd xwb ces txawm pom dheev cov neeg phem ntawd nrhiav dub lug puag saum tej ntsis xyoob ntsis ntoo los txawb puj pauj rau hauv av, nkag hnav los rau tom Nkauj Hnub Ci thiab Txwj Lam nkawd. Lub sij hawm no Txwj Lam thiaj li txawm sawv tsees muab Nkauj Hnub Ci rub rhe rau nram nws qub qab. Nkauj Hnub Ci hnov dheev li no xwb ces Nkauj Hnub Ci twb paub hais tias cov ntawm no yuav tsum tsis yog Hmoob li lawm. Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm hais tias, Nej cov ntawm nej twb tsis yog Hmoob los sav, nej yog Suav xwb. Ua li cas nej ho tseem tuaj tsim teeb meem txog rau peb lub teb chaws no ua dab tsi thiab? Nej tuaj ntawm no yog nej xav tau dab tsi tiag? Thaum uas Nkauj Hnub Ci hais li ntawd tag nrho xwb, txawm pom dheev cov neeg phem no txav zog rau ob sab tawm plaws hauv nruab nrab hauv los, hnov luag nrov nrov npuaj npuaj teg thiab thiaj li txawm hais tias, Tsis dog dig, tsis dog dig kiag li. Tos luag nim cav hais tias txiv huab tais Vaj Koob Hwm muaj ib tug ntxhais nkauj ntxawm, tsis yog hais tias nws zoo nkauj xwb tiam sis nws txoj kev txawj ntse yeej tsis swb leej twg kiag li. Koj mloog lub suab xwb koj twb paub hais tias peb yog leej twg lawm, tiam sis tu siab ntau hnub no koj poob rau hauv peb xib teg lawm. Txawm hais tias neb yuav muaj tis ya los neb yeej khiav tsis dim peb kiag li. Txwj Lam thiaj li txawm hais kiag rau ntxhais huab tais hais tias, Koj kav tsij khiav mus, cia kuv mam li saib xyuas ntawm no xwb. Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm teb hais tias, Kuv twb hais rau koj lawm ne, yuav mus wb ob leeg mus, yog yuav nyob wb ob leeg nyob. Ib qho ntxiv los cov neeg phem ntawm no lawv lub hom phiaj yeej yuav tsum tsis yog kuv kiag li, yuav tsum yog lawv xav tau dab tsi los ntawm kuv txiv, lawv thiaj li tso neeg tuaj ntes kuv li no xwb. Pom cov neeg phem ntawd ces txav los mus ti zuj zus rau ntawm Nkauj Hnub Ci thiab Txwj Lam nkawd, ho nkawd ob leeg ces thaub qab zuj zus mus ti zuj zus rau puag tom npoo tsua lawm xwb. Thaum ntawd tus thawj ntawm cov neeg phem no thiaj li txawm hais kiag rau nkawd hais tias, Neb cia li nrog peb mus lawm xwb, zaum no neb yuav khiav tsis dim lawm. Nkauj Hnub Ci thiaj li teb hais tias, Nrog nej mus los tsis txhob npau suav kiag. Thaum ntawd Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm qawm liag Txwj Lam sab tes, ces nkawd ob leeg thiaj li txawm tib plhaw nrov voog rau puag hauv qab tsua uas yog nrog tus dej uas nphau nphwv loj li loj hauv mus lawm xwb. Pom cov dej ces tsuas paub tias nphau nphwv rau qhov ub qhov no, nkawd ploj ntais rau puag hauv twb tsis pom li lawm. Cov neeg phem ntawd thiaj li txawm khiav sa lam los mus saib no ua ciav, pom dej ces tsuas paub tias tawg txawm pes txua dawb pwj paug rau qhov txhia chaw xwb, twb tsis pom Txwj Lam thiab Nkauj Hnub Ci nkawd xyov nkawd nyob rau qhov twg li. Ib tug tub rog ntawd thiaj li txawm hais kiag hais tias, Tub huab tais, tsam no zoo li no lawm peb yuav ua li cas? Tooj Kuab Tsim thiaj li txawm teb hais tias, Cia peb nqis mus saib rau puag sab hauv tso, seb puas pom nkawd nyob rau qhov twg, peb yuav tsum txhom kom tau nkawd mus xwb xwb li. Thaum no lawv sawv daws thiaj li txawm nrhiav hauv kev nqis los rau puag hauv qab tus dej tsawg tsag ntawm no, los mus nrhiav Txwj Lam thiab Nkauj Hnub Ci nkawd. Tiam sis nrhiav mus txog qhov twg los dej ces loj li loj xwb nphau nphwv, yeej tsis pom nkawd ob lub cev li. Yog li ntawd Nkauj Hnub Ci thiab Txwj Lam nkawd ces nkawd twb raug dej muab tshoob mus rau pem nram qab deg lawm. Txwj Lam nws yog ib tug txiv neej, txawm hais tias nws raug mob lawm los Txwj Lam nws kuj tseem tswj tau nws tus kheej. Tiam sis nyob li ntawm Nkauj Hnub Ci, ces nws yog ib tug poj niam xwb. Thaum uas raug dej muab nkawd ntaus li no, ces txawm ua rau Nkauj Hnub Ci haus tau ob peb pas dej. Lub sij hawm ntawd kuj yog hais tias muaj moo thiab, dej kuj txawm tshoob tau ib yav cav los txog ntua rau ntawd, ces nkawd ob leeg thiaj li tau dai yav cav ntawd tshoob mus rau pem nram qab ntug dej lawm. Nkawd ob leeg twb los mus nyob rau saum yav cav li no ib hnub twb yuav tsaus ntuj. Txwj Lam paub hais tias nkawd twb los deb heev li lawm, zaum no cov neeg phem ntawd tej zaum yuav caum tsis tau nkawd. Thaum no ces nkawd ob leeg thiaj li mam sib puv ua luam dej tawm los mus rau sab puag tim ntug dej no. Thaum no nkawd ob leeg twb tsaus dej los ib hnub ces twb ua rau Nkauj Hnub Ci nws tej tes taw ces tuag ntxhais tag li lawm. Txwj Lam thiaj li txawm mus tsov tsuag tsuag taug kiag ib lub qhov cub ci ntsa thuav. Kuj tseem nco nug hais tias yog lub sij hawm ntawd es nkawd rho dab tsi los mus rauv taws thiab no. Tiam sis lub sij hawm caij nyoog thaum ntawd tsuas yog hais tias rho pob zeb los mus sib tis, rho xyoob los mus sib rhiav xwb ces yeej rauv tau taws lawm thiab. Yog li thaum ntawd Txwj Lam thiaj li tau rho ob lub pob zeb dawb coj los mus sib tim tib pliag zog nrog rau ib co ntshis xyoob xwb, ces thiaj li rauv tau ib cub tawg ci ntsa thuav rau nkawd ob leeg tau ntes. Txwj Lam nkawd ntes taws li ntawd tib pliag zog xwb ces kuj ua rau nkawd cov khaub ncaws kuj qhuav tsis tsawv lawm thiab. Thaum ntawd ces Txwj Lam thiaj li txawm hle hlo nws lub tsho tshaj sab loj loj ntawd coj los vov kiag rau Nkauj Hnub Ci. Nkauj Hnub Ci sab sab ces Nkauj Hnub Ci txawm tsaug zog mus lawm. Txwj Lam thiaj li txawm muab nws tus txib xub uas ntsia ntseeg rau puag tom nws nraub qaum ntawd dam kiag. Thaum ntawd Txwj Lam thiaj li txawm thau tau ib rab chais coj los mus sub rau hauv lub qhov cub kub kub. Tom qab uas rab chais twb kub kub lawm, ces Txwj Lam mam li siv rab chais ntawd los mus dig lub ntsis xub uas ntsia rau tom Txwj Lam nraub qaum ntawd tawm tau. Thaum no mas ua rau Txwj Lam sab tshaj plaws li, ntshav ces ntws si liab ploog lawm mus lawm xwb. Txwj Lam nws sab sab thiab nws twb qhwv tsis tau nws lub qhov nqaij tom nws nraub qaum, ces Txwj Lam txawm cia li tsaus muag mus lawm xwb. Twb ntev loo Nkauj Hnub Ci nws mam li hnov rov qab los, ua li cas txias zias xwb, qhov txhia chaw ces tsaus ntuj nti. Tsuas pom hais tias lub qhov cub tseem cig luj li me me quag lawm xwb. Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm poob siab nthav, ua li cas kuv yuav tsaug zog tag npaum li no, es tij laug Txwj Lam ne nws mus rau qhov twg lawm? Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm sawv ceev ceev los, xam tsuag tsuag tag nrho rau ntawm ib sab ntug cub ntawd, txawm pom dheev Txwj Lam pw tib tug zoo li cas nyob rau tod. Nkauj Hnub Ci pom dheev li no xwb ua rau Nkauj Hnub Ci poob siab nthav, thiaj li txawm khiav sa lam mus txog ntua rau ntawm Txwj Lam, rub rhe Txwj Lam los puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag. Txwj Lam sab tes ces tuav rawv tus txib xub uas yog lub ntsis xub ntawd xwb liab ploog, ntshav ces tsuas paub hais tias ntws si kub khawv. Saib kiag rau ntawm uas Txwj Lam lub hauv siab ces ntshav ntws si ib kab liab ploog los mus thiab. Thaum ntawd Nkauj Hnub Ci nws thiaj li txawm hais tias, Tij laug Txwj Lam, tij laug ua li cas rau koj lawm koj puas hnov kuv? Quaj quaj thiab hu npaum li cas los Txwj Lam nws pw tib tug qi muag nti thiab yeej tsis hnov li lawm. Tsis pom qab yuav ua li cas lawm ces Nkauj Hnub Ci txawm xam tsuag tsuag rau ib cheeb tsam ntawd no, ces kuj yog zoo hais tias ua ntej thaum uas Txwj Lam yuav los rho nws tus txib xub ntawd ces Txwj Lam twb mus lob tau ib co tshuaj los tso rau ntawd lawm thiab. Ces thaum Nkauj Hnub Ci pom dheev li no xwb, Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm mus nqa kiag cov tshuaj ntawd coj los mus tsoo thiab sub sov so, mam li muab cov tshuaj ntawd los mus qhwv rau Txwj Lam lub qhov nqaij uas yog lub qhov xib xub tom nws lub nraub qaum tag li ntawd. Thaum ntawd ces cov ntshav thiaj li mam tu, Nkauj Hnub Ci mam li rov qab muab lub tsho coj los kho rau Txwj Lam hnav. Ua li cas thooj txhij tib lub sij hawm ntawd xwb txawm muaj kiag ib qho dab tsi poob nrov khib kheeb mus rau hauv av. Nkauj Hnub Ci mam li khaws kiag coj los saib no ua ciav txawm yog ib tug koob khawm plaub hau nrog rau ob lub me nyuam tswb me me zoo zoo nkauj tag zog li. Tus koob khawm plaub hau ntawm no ces txawm yog tus puag thaum uas Nkauj Hnub Ci tau muab rau tij laug Txwj Lam xwb. Thaum pom dheev li no xwb, ua rau Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm xav zoj hais tias ua li cas Txwj Lam es nws ho tau tus koob khawm plaub hau ntawm no thiab. Nws ces txawm yog kuv tus tij laug Txwj Lam yav ntuj puag thaum ub tiag tiag li los. Thaum Nkauj Hnub Ci xav tau li no xwb, mas ua rau nws zoo siab tshaj plaws li, rub rhe Txwj Lam los puag kiag rau hauv nws lub xub ntiag, ua koob muag ntws si tam sim ntawd. Tiam sis Txwj Lam ces nws twb pw looj los ib ce txias zias, tsuas tsuas paub hais tias nws ces twb tsis hnov li, ua pa suj soom me me quas lawm xwb. Nkauj Hnub Ci txhawj txhawj ces nws twb pw tsis tsaug zog, nws ces khiav khawv khuav rau qhov ub qhov no. Qhov uas Nkauj Hnub Ci ua tau ces tsuas yog hais tias thov lub ntuj lub teb pab kom Txwj Lam tsis txhob ua li cas xwb, thiab rhaub tau dej sov so rau Txwj Lam haus mus pab rau hauv nws lub nrog cev, kom nws lub cev sov es nws lub cev tsis txhob txias xwb. Nkauj Hnub Ci nws tu tu Txwj Lam li ntawd ib hmos kaj ntug, ces Txwj Lam mam li hnov rov qab los, ua li cas pom Nkauj Hnub Ci puag rawv Txwj Lam rau hauv nws lub xub ntiag xwb. Nkauj Hnub Ci phov phov ib hmos ces ua rau nws ceb ceb muag tag li lawm. Thaum Nkauj Hnub Ci pom dheev hais tias Txwj Lam nws hnov rov qab los li no mas ua rau Nkauj Hnub Ci zoo siab tshaj plaws. Nkauj Hnub Ci thiaj li txawm hais tias, Thaum kawg koj kuj hnov rov qab los lawm thiab, koj puas paub hais tias kuv txhawj koj npaum li cas? Txwj Lam thiaj li txawm cev loo nws sab tes los so kiag Nkauj Hnub Ci cov kua muag ntawm nws ob sab plhuv thiab hais tias, Txhob quaj, kuv twb tsis ua li cas lawm. Thov txim nawb, ntshe kuv twb ua rau koj ceeb thiab koj ntshai heev li lawm os. Nkauj Hnub Ci ces puag rawv Txwj Lam ruaj ruaj lawm xwb, tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los pauv tau li. Txwj Lam so li ntawd ib pliag zog ces Txwj Lam nws kuj muaj zog me ntsis tuaj lawm. Nyob li ntawd Nkauj Hnub Ci ces nyob rau nag hmo ntawd nws zov zov Txwj Lam ib hmos ces nws tsaug tsaug zog. Thaum pom hais tias Txwj Lam nws rov qab zoo los li no thiab xeev los muaj zog lawm no, ces Nkauj Hnub Ci mam li tso siab, Nkauj Hnub Ci txawm pheeb rau ntawm uas Txwj Lam ib sab xub pwg, ces nws txawm cia li tsaug zog mus lawm. Txwj Lam thiaj li mam maj mam muab Nkauj Hnub Ci puag coj los pw rau ntawm nws lub chaw. Txwj Lam mam li nqis mus rau puag nram ntug dej, mus ntes tau ob peb tug ntses los txog. Nws twb muab ob tug ntses ntawd ci siav mam li tsa kom Nkauj Hnub Ci sawv los, ces nkawd thiaj li txawm muab ob tug ntses ntawd coj los mus noj tuav plab tshaib. Nkawd ob leeg twb nyob rau ntawm qhov chaw no tau peb plaub hnub tom qab, thaum no Txwj Lam tus mob los nws kuj zoo tu qab lawm zuj zus thiab. Ces nkawd ob leeg thiaj li mam muab hauv kev tsoo tawm ntawm lub hav zoov no rov qab los mus rau puag tom nroog lawm. Tiam sis vim nkawd raug tus dej ntawm no muab nkawd tshoob mus deb dhau, yog li no thiaj li ua rau nkawd tsis paub txoj ncauj ke rov qab los mus rau puag tom nroog. Nkauj Hnub Ci ces ib txwm yog ib tug ntxhais huab tais uas noj qab hnav zoo. Thaum nws mus tsoo hav zoov hav tsuag li ntawd, khaub los khaub ho pos los pos, ua rau Nkauj Hnub Ci mus tsis taus. Txwj Lam thiaj li txawm tau ev Nkauj Hnub Ci, nkawd ob leeg thiaj li sib tham luag ntxhawb ntxhi tsoo hav zoov li ntawd los mus, nrhiav seb puas pom Hmoob thiab zej thiab zos nyob rau qhov twg es mam li los mus nug lawm, seb puas paub txoj ncauj ke rov qab los mus rau puag tom lub nroog Laj Ceeb Tuam Tshoj lawm xwb. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Nyob li ntu no ces kuv muab tham coj los cheem cia li no ua ntej tso, es peb mam li sib npaj siab mus mloog txuas ntxiv rau ntu tshiab tom ntej no. Kuj tseem yuav yog ib ntu uas lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li thiab. Es vam thiab cia siab hais tias thaum ib tsoom mloog sawv daws mloog tag lawm sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua, ua tsaug ntau.